Tá cara lumann seo, agus tá muide go le cant mo chara an fháinleog maidin inniuh. Agus má bhreagadh muid a fháinleog, anó muid an téan seo go héasca maiall an grot atá orra. Tá dribble fada cos le bhí orra, tá si dúgharm I leogann sin, agus rudí cíns eisteach faoin fháinleog, tá sí ná feithidí ihe agus I ag getilt hús go háard sa spéir. Ach cá netlín si? Well, so bhómhar, tain muide eis ar Scoil, ach tain an fháinleog eis ag an Afric. Taisteann si síos ó dheas ag an tas. Agus íon seo inéireann, bíonn si gobal go crua freisin, agus bíonn si I mbun réiteacht nead. nó a réiteach nithe. Agus dá ná an nead seo go héasca, mar úsáideann an fháinleog críofaig, puiteach nó láib, chomá le féir agus I tógáil nithe. I bhfeiceann muid na fáinleogaí beaga istis I nead seo, agus feiceann muid freisin gúil brolach bán orb. Mar sin bíonn brolach bán agus in sin bíonn dream dú gharm orb. Nis, tá neart eolas ainin sin faoi na fáinleogaí, bhálam cluife beag a imirt in islíb. Agus sa gluife seo, cátas a eibbriúach bhuileann ráitis fíor nó bhuileann ráitis bréagach. Agus ag an ná céanna tá me gol an dáirite ficusús. Tá bata glasam agus tá bata deireadh. Agus measú céacamh ceanna tá fíor. An ceartad an ceann glas agus má tá ráitis bréagach tá me gol an ceann deireadh ardú. Tá me gira go néire tusan na freigraí ar dús Somália solas Spáin mis an freigra. Bhfuil muid réití. Bíonn dá curcra ar a fháinleog. Bhfuil a freigrad? Bréagach, ní bhíonn dá curcra ar a fháinleog. Cén dá bhíonn ar a fháinleog? Dúgharm agus bán. Mathú. Icheann an fháinleog cácaí. Bréagach a ríist, fér, pléighit. Ní ísan an fháinleog cácaí. Cé ísan si? Feithidí nach ba, agus cé náit a ísan si na feithidí? Is féidir le iad a ihe hús agus I ag etils, nó hís ar a tala. Téan na fáinleoige chuig an Afric sa bhómhar. Fíor, tá an ceartad. Tain an fháinleog eis ag an Afric sa bhómhar. Téan na fáinleoige Scoil san ómhar. Bhí sé sin éasca, tá sé sin bréagach. Tain muid ag a Scoil sa bhómhar. Sa ceann amháin eile. Bíonn dá dúgharm agus bán ar a fháinleog. Fíor. Bíonn dá dúgharm agus bán ar a fháinleog. Bhuair tú iad sin ceart? Well, fér pléighit. Nis, tá dán speisialta le léamh nis ein le chéile, agus sé taig má chunagáin a chum an dán seo. Well, ní dána tá an ach bhéarsa as órán, agus tá tórán sin sa leabhar bliain na nórán. Ach tá muid go le rá mar ghán. Bhfuil muid réití. Tíar mis ar dúsa. An Afric feisial. Tá deire leis a saora, tá deire leis a tas. Tá na fáinleogaí a réiteach gon toras mór ó dheas. Chuig an áit go méid sé te is geall, an Afric feisial. Dúir tú cúna go an geamh seo? An Afric feisial. Tá deire leis a saora, tá deire leis a tas. Tá na fáinleogaí a réiteach gon toras mór ó dheas. Chuig an áit go méid sé te is geall, an Afric feisial.